Hai, assalamualaikum. Ini kedua kalinya Princess Nabel nge-make up di pernikahannya Teh Asni. Terima kasih ya sudah langganan. Ini before-nya dan ini after-nya. Masya Allah ya, pangling banget. Jadi Teh Asni ini maunya di make up oleh Princess Nabel lagi katanya. Maunya sama Teh Nabel di make upnya. Hehehe, makasih ya. Text on red, but I know you care. Your silence still pulls me everywhere. You laugh like rain on a Tokyo street. Kinda messed up, but it's just so sweet. I tell my girls I'm done with you, but your name feels better than something. Semoga menjadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Amin ya rabbal alamin.